Bunny. Hey, V. Me? Yes, V. Ah, wie ist das doch mal rapida? Wie comprenas mi nonne? Iam de longa attendas vin. Junai. Vi parolas al mi? Vi parolas al mi? Mi esta la sola ĉi tie. Con kio vi povas paroli ja? Ah ja? Ok. Aŭskulti ŝi tie. Mi povas komuniki. Mi ne aŭskultos kaj simple ne komprenas. Aŭskultu atente. Jen iu, kiu parolas lingvon ke ĉiu komprenas. Jen iu, kiu parolas lingvon ke ĉiu komprenas. Esperanto.